Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke ne'abidu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril megdûbi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Hudellil muttakin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yukimune salate ve mimme razeknehum yunfikun. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allahu la ilahe illahu vel hayyul kayyum la tehuzuhu senetu ve la nevm lehu ma fi semavati ve ma fil erdi men zellezi yeşfe'u indehu illa bi iznih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnehu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta meta leyle fecir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhakumut tekasur hatta zurtumul mekabir. Kelle sevfe talemun. Summe kelle sevfe talemun. Kelle lev talemune ilmel yakin. Letera unnel cehin. Summe leteraunnehe aynel yakin. Summe letuselunne yevme izin anin naim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum ma'budune ma a'budu. Ve la ene abidun me abettum ve la entum abidune me abidu leykum dinikum veliye din. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câ nesrullâhi vel feth وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala siratın mustakim. Tenzilel azizir rahim. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أُنْذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُم مُّقْمَحُونَ وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قَالُوا رَبُّنَا يَعْلَمُ إِنَّا إِلَيْكُمْ لَمُرْسَلُونَ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ قَالُوا إِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ لَئِن لَّمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنِّي عَذَابٌ أَلِيمٌ قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ أَئِن ذُكِرْتُم بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ مُّسْرِفُونَ وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُهُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونِ قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ بِمَا غَفَرَ لِي رَبِّي وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأني أعبدوني هذا صراط مستقيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلهي رب العالمين bizler ancak sana yalvarırız yalnızca sana dua ederiz yalnızca senden yardım dileriz yardımını ve nusretini daim eyle ya Rabbim. İlahi Rabbil Alemin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'e dualarımız olsun. İlk önce Adem'den Ahmet'e gelip geçmiş bütün peygamberlere, evliyalıklara, şehitlere, bütün Allah dostların ruhlarına hediyelerimiz olsun. Rabbim seninle haberdar eyle. Mekanlarına cennet eyle. Bizleri de bir gün onlara komşu eyle ya Rabbim. İlahi Rabbil Alemin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, bugün de okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dualarımız olsun akrabalarımıza, göç etmişler ahirete, onların ruhlarına hediyelerimiz olsun, dualarımız olsun. Allah onların günahları varsa günahlarını affeylesin, mekanlarını cennet eylesin inşallah Rabbil Alemin. Arkadaşlar bugün 31 Aralık 2022'nin sonuncu senesindeyiz. 2022'nin sonuncu senesindeyiz. Allah en güzel şekilde bu günümüzü de bu senemizi de geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Müslüman insanlar her zaman Allah'ı hatırlarlar, Allah'ını anarlar, Allah'ın dediklerini yapmaya çalışırlar, emirlerini yapmaya çalışırlar, doğru yolda gitmeye çalışırlar. Ana babaya, neneye, abaya, daha büyüklere yardım ederler, güzel söz söylerler, akrabalarına, komşularına İyi davranırlar. Kavgalı insanlara, küs olan insanlara barıştırmaya çalışırlar. Yetimlere yardımda bulunmaya çalışırlar. Yalan söylemekten uzak dururlar Müslüman insanlar.
yalan söylemekten uzak dururlar. Ne pahasına olursa olsun asla yalan söylemezler. Çünkü Allah onları yalnız bırakmaz. Müslüman insanlar. Müslüman insanlar iyilik yaparlar. Kötülük yapmaktan korkarlar. Yahut da hiç yapmazlar. Günah işlemekten korkarlar. Rabbinden, Allah'tan korkarlar. Yahut da bilerek, bilmeyerek işledikleri zaman bir günah, hata hemen tövbe ederler. Pişmanlık duyarlar. Allah'ından özür dilerler. Allah'ım beni affeyle. Yanlış yaptım, hata yaptım. Bir daha yapmam diye Allah'a söz verirler. Tövbe ederler. Peygamber aleyhisselam Muhammed ki biz onun hayatına örnek olmak çalışırız. Günde 70 defa tövbe edermiş. Neden edermiş? Peygamber olmasına rağmen. Biz istesek, istemesek, bilerek ya bilmeyerek bir yere bir bakarız, bir göz atarız. Bir şey görürüz. Aklımızdan bir şey geçiririz. Yahut da bir şey yaparız yerlerimizle, ayaklarımızla. Bir hata işleriz. İsteyerek ya istemeyerek. Ama önemli olan nedir? Tövbe etmek. Anladığımız zaman zire bir hata yaptık, kötü yaptık, kötülük yaptık. Hemen Allah'ım bizi affeyle. Hemen yerlerini aç. Allah tövbe edenleri sever. Tövbe edenleri affeder. Tövbe edenlere hadis var ki insanlar hiç günah işlemeyezdi. Allah insanları yok ederdi. Ki yaradır diyor öyle bir insan hani hata işlesin, günah işlesin ama ardından tövbe etsin. Hadis var. Unutmayın. Onun için biz insanlar hatalıyız, günahlıyız. Çiğ süt yemişik insanlar. İsteyerek, istemeyerek hata, yanlışlık yapabiliriz. Önemli olan anladığımız zaman yanlış yapmışık, hata yapmış. Anladığımız zaman hemen yerlerimizi açalım Rabbimize, Allah'a tövbe edelim. Samimi tövbe, samimi. Gerçek tövbe ki Allah tövbeleri kabul et, tövbe edenleri affetmesini söz vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde de Allah tövbe edenleri sever. Tövbe edenleri sever. Ki günahlarını Allah sevaba çevirebilir. Diledi mi? Allah diledi mi? Sadece bir söz yeterlidir. Kun feyekun. Ol der. Allah sadece ol der. O da ol verir. Allah'ın bir sözü yeter. Allah'ın bir ihtiyacı yok. Hiç kimseye hem de hiçbir şeye. Her şeyi bilir. Her şeyi yaratır. Her şeyi de her an yaratma devam eder. Haberdardır yaptığımız her şeyden. Kalbimizden geçenden, aklımızdan geçenden, her şeyden haberdardır. Ama insanları dünyada imtihan etmektedir Allah. Dünya hayatı geçici bir süre için gelmişik dünyaya. Geçici, kısa bir ömür. Nikah olduğu önemli değil. En fazlası 100. Ortalama 60-70 sene. Ortalama 60-70 sene. Bazı çocuklar 10 yaşında kaybederiz. Bazıları 15'te, bazıları 20'de, bazısı 30'da vefat eder. Allah nikah dilemiş uka. Her bir insanın hayatını belirlemiş, kaderde yazmış Allah. Başını, sonunu, hayatın başını, hem ölümünü, sonunu. Allah'ın da kitapta yazılı. Ne bir geri çekebilirsin yönümü, ne geri alabilirsin, ne ileri alabilirsin. O tam olarak belirli Allah tarafından.
Bu süre burada dünyada kaldığımız sürede Allah yolunda gidersaydık, iman edenlerden olursaydık, Allah vaat etmiştir. Neyi vaat etmiştir? Cennetini vaat etmiştir. Kim Allah'ın rızasını kazanırsa, ibadet ederse, en birinci iman ederse, iman eden insansa, ibadetlerini yerine getirirse, doğru insan olursa, yalanlardan, gıybetlerden, hırsızlıklardan, kötü huylardan uzak durursa, gıybetten, büyüklenmekten uzak durursa, samimi bir Müslüman olursa, Allah vaat etmiştir. Cennetini vaat etmiştir. Allah vaat ettiğini de elbette sözünde durur. Zaten sadece Allah sözünde durur. İnsanlar, biz insanlar sözümüzde çoğu insanlardan çoğu sözünde durmaz. Yahut da yalan söyler. Allah sözünde ne demiştir, sözünde mutlaka durur. Ne dediğini mutlaka yapar. Vaat ettiyse bu vaadini yerine getirir. Kafirler için de, kötü insanlar için, kafirler için, iman etmeyenler için, Allah onlar için de vaat etmiştir. Cehennem ateşi. Cehennem ateşi. Boynularında halkalar, demir halkalarından sincirlerle cehennem ateşi. Onlara da vaat etmiştir. Bu dünyada az bir süre yararlanabilirler. Az bir süre. Dediğim ki çok az bir süre bu dünyada yararlanacak. İman etmeyen insanlar, Allah'ı tanımayan insanlar, Allah'a secde yapmayan insanlar, Allah için orucunu tutmayan insanlar, sadaka vermeyen, zekat vermeyen, yetim hakkını korumayan insanlara Allah vaat etmiştir. Cehennemi. Lafında da duru. %100. %100 Allah sözünde duru. Bundan hiçbir şüphe yok. Hiç kimse de bir şüphe olmasın. Arkadaşlar bugün bu seneden son sene bazı yerlerde Ayşama kutlamalar var. Biz Müslüman insanlar gene kutlama yapacağına, çünkü bu geçmiş senede Allah'ın rızasını kazandık mı, kaybettik mi emin olmadığımız için, eğer emin olamazdık Allah'ın rızasını kazandık, patlatıcıyız, zariyaları patlatıcıydık. Allah bize cenneti verecek, deyiciydik. Ama bundan emin olmadığımız için bilmeyiz. Allah'ın rızasını kazandık mı? Oruç tuttuk mu? Ama orucumuz kabul oldu mu? Namaz kıldık ama namazımız Allah'ın katında kabul oldu mu? Sadaka verdik, zekat verdik ama kabul oldu mu? Bunu bilmeyiz. Allah'ın rızasını kazandık mı bilmeyiz. O yüzden de bu gece biz bayram yapmayız Müslümanlar. Hayatımızı bu sene içinde sorgularız. Sorgularız hayatımızı. Allah rızası için bu senede ne yaptık, hem de ne yapmadık. Ki bu gelen seneye, yarın başka bir sene, demek üzere sene değişti mi ne olur? Değişir, takvimde bir yaprak değişir. Önemli olan başka bir şey yok. Bir yaprak değişir. Bir yaprağı yırtarsın başka. Bir gün geçmiş başka gün gelmiş. Bir sene geçmiş başka gelmiş. Önemli olan kendimize koyulan bir plan, bu gelen senede Allah'ın rızasını nasıl kazanalım? Allah'ın rızasını nasıl kazanalım bu gelen senede? Oysa emin olamazdık 31'de akşamsı, emin olamazdık cenneti kazanmışık. Vur patlasın çal oynasın. Ama emin değiliz. Emin değiliz ki. Hiçbir insan namaz kılan, oruç tutan, iman eden ne yaparsa yapsın, hiçbir insan emin olamaz ki Allah'tan, Allah'ın rızasını tam olarak kazanmıştır. O yüzden Müslümanlar korkuyla sevincin ara yerinde. Korkuyla sevincin ara yerindedir. Ara yerde.
Hem korkar Allah'tan hem de sevinir vaat ettiklerinden. Ara yerde, orta yerde. O yüzden çoğunluk insanlardan çoğunluk gibi olmayalım. Hani kutlama yaparlar yeni sene akşamsı. Kutlama yaparlar. Çoğunluk gibi olmayalım ki çoğunluk insanlardan Allah çoğunluk için Kur'an-ı Kerim'de çok yerlerde geçer söz. İnsanlardan çoğu iman etmezler. İnsanlardan çoğu şükretmezler. İnsanlardan çoğu tövbe etmezler. İnsanlardan çoğu Allah'ın yolundan uzaklaşırlar. Allah yoluna gitmezler. Demek biz doğmayalım bu çoğunluktan. Biz olalım azlıktan olalım. Hangi azlıktan? Allah'ın rızasını arayan insanlardan olalım. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Bugün sohbetimiz bu kadar olsun. Ayşama saat 7 taraflarda buluşmak üzere. 6-7 taraflarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ne dualarınız varsa idi Rabbim kabul eylesin. Ki Allah dualara bir cevap verir. Her zaman cevap verir. Kur'an-ı Kerim'de der ki ayette dua edin ki duanıza karşılık gelecektir, verilecektir. Ama peşit olacağız. Doğru, düzgün insan, mümin, Müslüman. Allah'ın rızasını arayarak unutmayalım. Allah'ın rızasını aramak. Sağlıkla kalın. Ne varsa arzunuz. Allah'tan ne istediğiniz varsa. İsteyin. Allah her zaman duaları kabul eder. Kafirin duasını kabul eder de Müslümanın duasını neden kabul etmesin ki Allah? Sağlıkla kalın. Selametle.